retrouve aujourd'hui avec un deuxième maquillage d'Halloween, donc cette fois-ci un peu gore et sanglant, un peu dégueu. Je vous laisse tout de suite avec les images. J'avais tout d'abord appliqué ma crème hydratante, puis une base de teint, et ensuite mon fond de teint. Puis je complète avec mon anti-cerne que je viens estomper au Beauty Blender. J'applique une poudre par-dessus, comme ça l'anti-cerne restera bien en place. Je prends ensuite mon gel liner de chez Benefit qui va m'aider à redessiner mes sourcils. Quand j'ai revu les images, je me suis dit qu'il aurait mieux valu faire mes sourcils en noir, mais bon, tant pis, je les ai laissés comme ça. Je prends ensuite mon gel liner et un pinceau très précis et très fin, et je vais venir tracer des lignes très fines, et faire comme des dessins un peu caractéristiques qu'on voit souvent chez les clowns. Allez-y vraiment tout doucement car le pinceau peut accrocher en fait sur les plis de la peau, donc prenez votre temps. Je viens descendre ensuite sous le sourcil sur ma paupière fixe, car on va rejoindre ensuite ce dessin avec le maquillage des yeux qu'on fera après. Je viens prendre mon crayon Jumbo blanc avec lequel je vais blanchir un peu mon teint. Et je vais le faire de façon un petit peu inégale pour donner comme un effet un petit peu sale. Je vais ensuite le fondre et l'étaler un peu comme je peux avec mon Beauty Blender. C'est vrai que j'aurais préféré quelque chose d'un peu plus blanc, mais on va faire avec. Alors non, je ne suis pas nue dans cette vidéo, j'ai un bustier en fait, mais prenez vraiment un vêtement qui ne craint pas parce qu'il va être taché. Je vais ensuite poudrer un peu le jumbo blanc. Et du coup, je reprends l'autre œil que je n'avais pas fini. On va faire un maquillage assez prononcé au niveau des yeux, donc je vais prendre un pinceau angle biseauté et je vais prendre un fard couleur anthracite. On va appliquer ce fard majoritairement en coin externe de l'œil et on va créer un regard assez étiré. On va venir flouter les bords avec un pinceau estompeur. J'applique ensuite mon jumbo blanc au centre de ma paupière et je vais venir l'estomper au doigt. On va venir appliquer la couleur, donc je prends un pinceau plat et la palette électrique de chez Urban Decay et je vais venir prendre cette espèce de jaune vert assez acidulé, mais vous pouvez prendre les couleurs que vous souhaitez. Et ensuite je prends cet orange très flash parce que les clowns ont des couleurs assez criardes, donc je me disais que ça pourrait faire l'affaire. Je prends ensuite ce vert foncé magnifique de la palette Vice de chez Urban Decay toujours, et je viens l'appliquer au doigt dans le coin interne de mon œil. Je vais garder cette même couleur et je vais la dégrader avec un pinceau estompeur du coin interne jusqu'au milieu de ma paupière. Et je fais aussi des petits mouvements vers le haut pour rejoindre un peu vers le sourcil. Je prends ensuite mon liner de chez Zobolm, c'est le Schwing celui-ci et il est vraiment génial et je vais venir tracer mon trait de liner.
Là, je rajoute un peu de mon fard vert clair car j'avais perdu un peu en intensité. On va reprendre le même fard anthracite que tout à l'heure et faire le ras de cils inférieur. Je vais mélanger un fard fuchsia avec un fard violet clair et faire comme des sortes d'ombres sous mes yeux. Ça va créer comme un effet un petit peu délavé à notre clown et un effet pas très propre. Parce que pour Halloween, on fait un clown un peu dégueu. Ensuite, on va continuer les dessins un peu emblématiques du clown, mais cette fois-ci, on va les faire sous les yeux. Moi, je les trace avec mon liner noir et je viens ensuite les remplir. Je viens créer ensuite un autre dessin, mais plus petit cette fois-ci, qui part du bas du coin externe de mon œil. Pour faire un effet encore plus dramatique, je trace une ligne au creux de mon œil. Je vais prendre un crayon noir longue tenue et je vais combler en fait tous les petits endroits où il n'y a pas de noir dans la muqueuse supérieure et inférieure. Je vais ensuite chercher mes rides d'expression. Oui, ça peut paraître bizarre comme ça, mais ça va nous aider en fait à tracer un peu les expressions et les rides un petit peu de méchanceté de notre clown. Donc on va venir les tracer, d'abord faire comme des ombres avec un fard anthracite. Et là on peut voir que j'ai vraiment une sale tronche, mais bon je suis obligée, j'ai pas le choix pour tracer mes rides. Et ensuite je vais les tracer un peu plus précisément avec un crayon noir. Je refloute un peu celle de mon nez que je viens de faire avec le fard anthracite. Et ensuite, comme vous voyez, c'est toujours pareil, toujours du précis et ensuite de l'estompage. Et je fais bien ressortir la ride du lion pour bien montrer qu'il est en colère. Je vais venir dégrader un peu plus ma couleur rose le long de mes motifs pour que ça ait l'air un peu plus délavé. On va ensuite s'occuper du nez du clown, donc je prends d'abord mon crayon noir pour tracer un peu les contours tout doucement pour ne pas me tromper. Et je vais ensuite remplir le nez avec un rouge à lèvres rouge. Bon, à la fin, on voit que j'y vais carrément au raisin. Ensuite, je viens faire des petits points au bout de mes motifs avec mon crayon noir. Et là, je souris parce que la peau est tendue et que c'est plus facile pour moi de faire le point, mais ça me fait vraiment une gueule de con, donc vous n'êtes pas obligé de faire pareil.
Et là j'accentue aussi les pas de doigts du clown parce que il faut montrer qu'il est vieux, qu'il est moche, et puis en plus il est en colère, enfin il a tous les défauts du monde ce clown. Et là on va donc s'attaquer à la partie la plus difficile je pense du maquillage, à savoir la bouche. Donc je vais pas tellement expliquer, les images parlent d'elles-mêmes je pense. Mais on va d'abord tracer le contour de la lèvre supérieure. Allez-y vraiment tout doucement avec un crayon noir, effleurez vraiment la peau pour ne pas vous tromper. Sinon vous pouvez toujours effacer et recommencer, il n'y a aucun souci. Je vais ensuite remplir la lèvre supérieure avec mon rouge à lèvres rouge et un pinceau assez précis. Donc j'enlève le rouge à lèvres qui a dégorgé, sinon ça risque de donner des dents un peu roses, donc ce serait pas top. Et on va dessiner nos dents à l'aide toujours du jumbo blanc de tout à l'heure, et on va les dessiner sur la lèvre inférieure. Je vais ensuite tracer des ombres assez subtiles entre mes dents, faire un petit peu les contours, mais pensez bien à ne pas trop surcharger votre pinceau. Je viens ensuite faire mes dents du bas et je vais les faire très pointues. Je prends d'abord mon jumbo blanc pour faire la couleur et ensuite je vais faire le contour avec mon liner noir. Et je prends un pinceau biseauté très très fin pour bien réussir à faire les contours et les dents très pointues. Je commence à remplir un peu en noir l'espace entre les dents du haut et les dents du bas. Et je commence à tracer ma lèvre inférieure en y allant vraiment tout doucement avec le crayon noir. Je remplis la lèvre du bas avec le rouge à lèvres. Et je trace ensuite les contours un peu plus précisément avec un pinceau très très fin.
Je comble un peu les espaces vides entre les dents, les lèvres, etc. avec du noir. Je remets un peu de jumbo blanc aux endroits où j'ai envie que ce soit plus clair pour donner un peu plus de profondeur. Et cette fois-ci, j'estompe le tout au doigt pour que ce soit un peu plus précis comme il y a tous les motifs. J'applique un mascara. Et ensuite, le maquillage du visage est terminé. On va ensuite passer au buste, tout du moins à la collerette du clown. Et on va créer comme des bandes, alors tout d'abord avec le jumbo blanc, et ensuite on va venir colorer la deuxième bande en rouge. Je trace les contours de la collerette avec le liner noir et j'estompe un peu avec le fard anthracite pour que ce soit un peu moins net. J'estompe le jumbo blanc au Beauty Blender pour qu'on évite de voir des gros traits. Ça donnera un aspect un peu plus fondu. Je vais venir colorer en rouge les bandes de ma collerette. Une fois que vous avez votre base, vous pouvez venir appliquer le faux sang sur ce qui est rouge, en fait ce qui est coloré en rouge. Donc ça prend un peu de temps, moi j'ai pris un pinceau assez large et j'essaie de venir faire comme des dégoulinures de sang. Et voilà, ce maquillage est terminé, j'espère qu'il vous aura beaucoup plu. Moi comme d'habitude je me suis vraiment éclatée à filmer ce maquillage. N'hésitez pas à me laisser vos commentaires parce que ça me fait vraiment hyper plaisir de les lire. Si vous aimez mes vidéos, n'hésitez pas à vous abonner, c'est rapide et gratuit. Et n'hésitez pas non plus à me laisser un petit j'aime, comme ça me fera savoir que vous aimez et ça m'incitera à en faire encore plus. Je vous fais plein de bisous et je vous dis à la prochaine vidéo. Et surtout, Happy Halloween! Mais qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce que c'est dans la petite boîte?